Sesa va a dar comienzo el partido correspondiente a la